Пӗлтӗр федераци каналӗпе «Жди меня» передачӑра Улатӑр районӗнчи Кире поселокӗнче пурӑнакан Валерий Алешева кӑтартнӑччӗ. Унта вӑл пӗр тӑван йӑмӑкне шыраса тупас шухӑшпа пынӑ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн вара Иркутск облаҫӗнчи Ангарск хулинчен ырӑ хыпар ҫитнӗ. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Кӑҫалхи Ҫӗнӗ ҫул уявӗ Улатӑр районӗнче пурӑнакан Валерий Алешевшӑн ӗмӗрлӗхе савӑнӑҫлӑ пулӑмпа асра юлӗ. Канашри чукун ҫул вокзалӗнче вӑл Патӑрьел районӗнче тата Шупашкарта пурӑнакан тӑванӗсемпе пӗрле ҫуралнӑранпа курман йӑмӑкне кӗтсе илчӗ. Шӑпа вӗсене 50 ҫул каялла уйӑрнӑ. Ҫемье историйӗ вара тата маларах пуҫланнӑ. Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Чементе пурӑннӑ Леонид Алешев мӑшӑрӗпе вӑрҫӑ хыҫҫӑн Иркутск облаҫне ӗҫлеме тухса кайнӑ. Ҫемьере малтан виҫӗ ывӑл, унтан йӗкӗрешсем, хӗрпе ывӑл ҫуралнӑ. Анчах та ҫӑмӑлланнӑ хыҫҫӑн хӗрарӑм тата унӑн тин ҫуралнӑ ывӑлӗ ҫав кунах вилсе кайнӑ. Чӗрӗ юлнӑ пепкене ашшӗ вӑхӑтлӑх ача ҫуртне панӑ, хӑй виҫӗ ывӑлне пӑхнӑ. Ҫулталӑкран ҫемьене тепӗр инкек пырса ҫапнӑ. Арҫын пурнӑҫран сарӑмсӑр уйрӑлнӑ, ачасем тӑр тӑлӑха юлнӑ. Хӑрушӑ хыпар кӗҫех Патӑрьел районне ҫитнӗ. Ачасене Аслӑ Чементе пурӑнакан асламӑшӗ хӑй патне илсе килнӗ. Пӗчӗк Аленка вара ача ҫуртӗнчех юлнӑ. Тӑван тӑрӑха таврӑннӑ ывӑл ачасене асламӑшпе пӗрлех ашшӗн тӑванӗсем пӑхса ӳстернӗ. Улма та пӗҫерсе ҫитернӗ, салма та пӗҫерсе ҫитернӗ. Ҫӑкӑрӗ те хамӑр пӗҫерсе, хамӑр ҫӑрса пӗҫернӗ ҫӑкӑра пӑхса ӳстернӗ вӗсене. Иркутск облаҫӗнче юлнӑ Алена та пӗчӗклех ӑнӑҫлӑ ҫемьене лекнӗ. Анчах та 26 ҫулта вӑл каллех ашшӗ-амӑшне ҫухатнӑ. Вӗсем тӑван мар пулнине хӗр 30 ҫула ҫитсен ҫеҫ ӑнсӑртран кӳршӗ хӗрарӑмӗнчен пӗлнӗ. Унтанпа тӑванӗсене чылай шыранӑ, ҫапах та ӑнӑҫсӑр. Телее ӑна Валерий пиччӗшӗ шырама тытӑннӑ. Хӑй ача чухне пурӑннӑ Иркутск тӑрӑхне пӗрре мар ҫырнӑ. Хаҫатсенче пӗлтерӳсем пичетленӗ тата телевиденипе эфира тухнӑ хыҫҫӑн Алена тинех тупӑннӑ. Чӑн малтан хӑйӗн свидетельство ҫурални ҫинчен хутне ярса пачӗ. Унта веҫех веҫ ҫавсем мая килеҫ. Часрах хӑнана кил терӗмӗр те, вот хӑнана килчӗ пирӗн пата Аленка. Пӗрле халӗ пӗр пысӑк ҫемье тата пысӑклантӑмӑр. Савӑнӑҫлӑ чунра халь тем пек, тем пек савӑнӑҫлӑ. Ҫур ӗмӗр иртсен ӗнтӗ халь вообще телейлӗ пултӑмӑр. Пӗри-пӗрне тупсан. Йышпа пуянланнӑ тӑвансем Аслӑ Чементе пӗрле пухӑнса пысӑк уяв йӗркелерӗҫ. Вӗсене саламлама ял-йыш пухӑнчӗ. Вырӑнти пултарулӑх ушкӑнӗ вара концерт парнелерӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Алена та чӑваш ташши ташлама вӗренчӗ. Аленӑн халӗ Ангарск хулинче хӑйӗн ҫемйи пур. Ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ вӑл. Ҫичӗ ҫул каялла кукамай та пулнӑ. Тӑванӗсем патне куҫса килес шухӑш та пуррине калать. Анчах та ҫакӑ пӗччен татса памалли ыйту мар ҫав. Мӗнле пулсан та пысӑк телее халӗ нихӑҫан та урӑх ҫухатмӑп тет. Ну, пире халь никам та ним те уйӑраймасть. Пӗрле пулатпӑр. Эпир икӗ сыпӑкран-и, виҫӗ сыпӑкран-и пирӗн Алешевсем, Капитоновсем, Тимайкинсем пӗр ҫемьери пек эпир ялта. Аслӑ Тементе пирӗн вӑл аслӑ ҫемье теме пулать. Уяв кӗреки тулли пулсан та хальлӗхе Алешевсем пурте пухӑнайман-ха. 15 ҫулта чухнех Валерипе Аленӑн пӗртӑванӗ Андрей хыпарсӑр ҫухалнӑ. Вӑталӑх пиччӗшӗ Михаил вара Хакаси Республикинче пурӑнать. Пӗр-пӗринпе вӗсем яланах ҫыхӑнура. Ҫывӑх вӑхӑтра тӑвансене тепӗр уяв кӗтет. Кӑрлачӑн 19-мӗшӗнче Кӑшарни кунӗ Алена 50 ҫул тултарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.